Koktisalo South Tripura Rishommo constituency ni Kailasnagar amchaio Tipra Motha bodolni adongrok door to door tei hati kuthum panda khlaikha. Pandao manjakha MDC Debojit Tripura, YTF ni adong Sanjay Tripura no khobwi kubun adongrok. সরকার গড়ছে। গড়ছে, গড়বে। Bubagra long live। Long live, long live। Bubagra long live। Long live, long live। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাকে আনারস মার্কায় ভোট দিয়ে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাকে আনারস মার্কায় ভোট দিয়ে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আজকের এই মিছিলে দলে দলে যোগ দে। যোগ দেন, যোগ দেন। আজকের এই পথসভায় দলে দলে যোগ দে। যোগ দেন, যোগ দেন। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাকে আনারস মার্কায় ভোট দিয়ে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Bubagra long live। Long live, long live। পাড়ায় পাড়ায় বুবাগ্রা। বুবাগ্রা, বুবাগ্রা। সবার মুখে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা, বুবাগ্রা। তিপ্রা মথা গড়ছে। গড়ছে, গড়বে। তিপ্রা মথা গড়ছে। গড়ছে, গড়বে। Bwskangni ADC chongbarino rwgwi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi juda juda tang bwtang yago naharjakha. Abo hai kheno koktisalo South Tripura Rishommo constituency Kailasnagar 27 Purbo Mohoripur Boratuli amchaio Tipra Motha bodolni candidate no kwplai khlainani bagwi door to door o ongkhorkha. Aboni yagulo khlaijakha hati kuthum panda. Pandao kok sanai thangwi Tipra Mothani khoroksa adong sakha, chwng thansa wngwi samung khlaiya hinkhe chini manthai soktairok jotono kwmanai hinwi, aboni bagwi joto thansa khe samung khlainani bagwi bo kobongmung rwjakha. Chwng jodi thansa wngya hinkhe, chwng jodi thansa phan basa wngya hinkhe, chini odhikar, chini ostitto rokha tongglak. Je jaga se sabo BJP ni Chief Minister Manik Saha ji, bo niji sanai tongo, tini ADC দখল করতে হবে, ADC সবার জন্য, ADC je সবার জন্য, mane ADC jotoni bagwi se bo. Ang sana muchungo, ADC ekmatro chini Tiprasarokni bagwi se, ADC tei keboni bo phaniya, ADC ni keboni bo phaniya, chini Tiprasani bagwi se, ADC o ekmatro chini Tiprasarokni odhikar, chini Tiprasarokni manthai sokthai se chini ADC. ADC সবার জন্য bahai khe wngnai ba? Je chini agini leaders rok, nini Shyamacharan Tripura song, Nagendra Jamatia song, nini BK Rangkhol sir song, tabukbo kwthang tongo chini BK Rangkhol sir. Borok fight khaiwi, tini phan riwi, thwi riwi, chwng tini ADC Sixth Schedule ni under o mankha. Aswk ti tabuk ki nai nai, ADC sabainani. Kuno dino chwng ADC sabainani glak. ADC jotoni ek bai inchi jodi jaga rikha hinkhe, chwng tabuk siring siring tongglak. Chwng Tiprasa, chwng tabuk siring siring tongya. Agini hai chwng Tiprasa siya, murkho swnam tongya. Chwng tabuk sijak nungjak, chwng tabuk generation, chwng nugwi tongo takhuk tei bukhuk chwng. Nobo mokol ma phiyoknai. Chini jodi ADC kwrwi hinkhe, nokni tongthai jaga tongglak, himnani lama tongglak, buini dophani borok bai satokjaknai, buini dophani borok bai thwngjaknai. Tabuk o Kailasnagar BCS norok naijadi, chini o Kailasnagar o ADC bele Noabari hoite moite, buini bosongrok, general area ni borokrok, hati borok khai tongkha, rubber kai tongkha, borokno sobo odhikar rwba. Dirgho din dhore je CPM o murkho swnamkha, tabuk bo se BJP gunda bahini rok borok jong borokno jaga jaga rwi tongo. Chwng je ADC chongmari paimani yagulo, chwng tini, chini MDC sahib no bo sanai ang, je chini tini ADC o je jaga sekjakmani, chwng nangkha hinkhe High Court o thangwi chwng case khlainai, case khlaimani bisingtwi chwng chini je ADC ni je jaga buini bosong bai sekjakmani, o jagano chwng ma tubinai. Chwng jagano romwi manda rwnai, chini je chwrai khonai, next generation ni bwsa bwtwi, chini ADC ni ha se jaga sekjago hinkhe borok bo jaga tongnai ba, borok bo jaga tongnai. Tini Bangladesh ni buini bosongni bororok phaiwi Tripura, chini Tripura hasteo phaiwi phaiwi jaga supungwi supungwi. Next generation ni je chwrai khonai rok, boroni bobisot tamo wngnai? Je chini tabuk BJP ni je borok rok hinai, BJP ni je neta netritto rok hinai rok, borok norok bo mokol bai nugwi tongo. Borok Tiprasani bagwi tamo kok sa, tamo khai? Sadharon je chini sasingo chini Sanjoy, je chini YTF ni leader bo sasingo sai thangkha. Chwng Hantapari o, chini borok basa twi ma nungya no se borok kebingo. Borok tamo nai? Borok nai wngkha je chini Tiprasa rok masiya ma nungya tongthok, ma nungya kuna bengra kwlai thwithok. Kintu o je BJP ni Jonojati Morcha ni Tiprasa leader rok, o BJP ni borok chwng Tiprasa rokni manthai odhikar ni bagwi khorang tisa khai khai borok aphuru chiriknai. Phiyaba chini je Tiprasarok kulugwi tongmani, chini borok bwsarok masiya manwiya tongmani, borokni mokol kana, o BJP netarokni mokol kana, borok aphuru nungya. Aswkni pandao MDC Debojit Tripura no karwibo manjakha YTF ni adong Sanjoy Tripura, Tipra Mothani senior leader Pabitra Tripura, Kailasnagar VC chairman Milon Tripura, vice chairman Tomal Tripura no khobwi kubun adongrok. Tipra Mothano anaros markha vote rwgwi kwplai khalai. Bureau Report, Chini Khorang.